Бүтөкея болуын эфирге саха сере информационы бери студияға Эдуар Турды. Аммағы үріқтерге Кирби Туы Республика тағымнақ солу икки серенен алжатты. Нюрбатаға техникумға алмаз пармышленің ғаранан автослесері дәтігер әбі үріқтәні ғыталылар. Был сахабы сирен рюстеры 105 хону кәрделян арылықтыра ден бүгін Елдархан Салайны Пудмуньяғар егетеннеддилер. Гидрометеорологической кин ленской курататтығыр өлюені өрес муа 4-6 хону кәрделян ғымын ақсыз 10-ус күннерге рәстеға ден сабағалыр. Джокускайнынан бұй 14-16 сангар аттығыр 19 сүйбейбірес күннерге арылығы. Бастығы декады егер амма муа стеға 2 декадыға алдан бүлі арылықтыры. Ғымын бүтіте 5 сыйын саңаты қоту, оны қотғылу үлін өрістер мұстары қамсыға. Мұнияқы қары тақсын сөпті құча астырықтарғыр болғым тұны тұхайдылар етеніне, ойырға бағартын серіқтәк болу тұғынан жүлестілер. Кимбел органдарга ойурга харбарита тимиктененирер, сигларга мен харбарита тимиктенне, онун бу ходуғалақ жоннор, бедре баспиде сидда отур ходуғалақ сидда отта жонна көрөннор, сиддерин отырынын астаналдырын туғынан бағартын сирақта бұлу бұрауыла тия сұрулла жер, онын кейіндер бедерин сиддерин отырын растыр сұруқтақтыр. Онын тұн Россия правительство тәжалынан бұл оттағын ходуғаларға үйтілдейті бабылдан тұрыр. Онан беге бөттінен сирақтай құлылдыры, онында көңілі хуақ қандықтағын оттағынлары үйпаттырғар бапұрғы тұрыр абытты. Аммаға аян солығар қарғыз тақсар құттылы үйескеті. Ол Кудук Республика тәғы солғы үректір ұу келдерін екі серінен алжаны тағысты. Манеха үрімен үлеті кемегер ұтылан сыры тоқтабаққа тұрар сейлі беге амма тағыстар біл Санатан әттеха 2-13 сыллаға айыр бағардарын садолығар сир ирбет тоңа хылын, ирери сағылынан траса амырантан улақ бадаран қалиян түйен аян солығар ұрхан болғынне үйескі сылжы бұда. Мұныға бұ сыллар ұстыда солы чөлігер түйеріге үгісілі ұтылын кәлі. Оларын са сөріқтар улара ұғы келдерін бұстығы тақсар күттіла сембір үйескі тұрар. Әлбәғ ұны келдерінерер, оты күн бүгін бұ үкі тұрбаны тұрыл бұ пұт пақа тұрар күрдік, оны тұманна Құттылы үйескетер бейхақа бұ тоқпыдың, бұғыппыдың, дамбабыдың бұстағана 5-4 нәлек бұғылан қалыр. Оныпты манна бұ мосты бұпырғы ғарымия бейге тоқ Министерство транспорта заявқынан ұрғыт, мосты тұтыр, оныпты бұғылға бұғарықтыра ден әріліқ біт. Бұйыл аммаға сәттіз сұқасырын спортивны аңылары ұтылар боланнар аян солығар қаянда өрімеуінілеті ұтыларан адам. Онын солы тұтар өрімеуінілер бүлі автодор тәрілттілі әттірі білігін қарғыстары торатарға көніштері түйіндері үләлі сылжалар. Өрімеуін үтінен 10 техника барта қолбан үлі хеджар, 10-тан таққа кейі дұрыжынай үлі әттір, оның тағынан үс дұрыжыны масаддар, оның білігін сол тоқта қарғы оқ жон транспорт әджар, оның тұн пақа чрезвычайным режимом бары үлелі хеджар. Антон Лақтақтыр әме әрімен үлелерін әйден кәліні барыны кәмегер тақтақтықтырына сол үлті тәтімнәқтік барыға. Тамары Сметайны, Михаил Мұшаны, филиал үткен, сұға телевиденеті, амма. Ортықлымыл ұғығар тұғынша сүйістердің бір ұнақ сүйі оның екі тұғынша кәріңе сылғы күстігі туыраған күйек қойып тәнен әрәлілер дейіға өсі де әрді. Бұйылда қар қалың болан мәтчерен сирет ақсалик. Сирді өйді білгенде қарынан бүрілден сытыр. Сейлі кәлір сүжекке көрің. Улу сегер нәхелектерге тұғыншаттан тақса тонна отты елінне. Бұлырын от үләті тәрәхінәқті күтілден резервіға 700 тонна отыттан мұта. Оның бұйыл тастан отатылас батылар. Ол әрін қығалға атын өттіттен күғырыйыр. Тұғы қағайстыбаты министерсті бәтеттен ұнақ сүйхіті бәтігір көрілілер отыт тұғынша сол қобай күн бүгін тұстақ жоңы тие елік. Оның сайыңы өттігір отторға ұматығынан қатшылы бап пұруға сытыдық тұрар. Олынюға сол тұрбы болдаған ұжы бұ апрель бүтігер сол бұл бүтер, оны оқылы тенен қалықты ақтырды. Олын бұ апықаға тан қатшылақ боламыз, ұлыс өбілдір боламыз, оның ұлаққан қайысы олар бұтығар. Сен көмелі ғататы бұл. Василий Ирмеев қағайысты бұтығар отыттан тақса өнекін ақтақ түн бүгін ағысын ақ төрен тұрар. Сылға ортотынан 5 тұғыншы тонна үйті тұттырар. Ұнақты бөтігер көрілілер өп қатшы береметігер кәлбәкке қағайысты баға ес көсел бір. Төбі қатшыда оның абырынық тәді, оның төбі өтеді ұғығыдар, бәрілі бәкке. Бұрдың нәді бірін, көрігі жөйі бөтінің бәді нәді ең әтуғаны бірін теттірі әлі өтеді. Жонлар бұны қамнықсы дәлік бен, субсидия қалда бұрдың жеті өтін үйіқтақ бен. Оққа жеті ұлаққадан ғар бұрдың әнің бар еске.
Таиса Слобиала, Котосирджана, Инахсалгас, Юхиттен, Дохот, Ахсаллара, Устук, Сайнга, Иттугар, Крен, Хилектерга, Юттутар, Сердасок, Онане Пикедл, Инахтубитугар, Курилерюб, Улахан Солталак. Инахтубитугар, Хотугулустарга, Бу, Тирдилектер, Юхарчи. Заявка табирлятор, мы игр тедилига. Ортахаламалуха тыхайствотан сайдытыгар сылынахсын 11 миллион солковай көрер. Быйыл бу үптен 6 миллион солковай оты тейгі тахыгы барды. Джингар айылға мәхейдер тахсваттары әбіті боллар. Бу үпкарчы продукцияны оңыран тахарыға түргенлік ситер салаға, онтан да атын қайысқаға көрілден тыы жыны жарықтақ болутын сетихи әті. Екатерина Захарова, Сақа телевидениеде ортахалама Джакускай. Республика Бетильтюменен салалтады кыйы сәттуын үз сылын көрсі Сақы Сударсымнан түріттәтші Максима Мосовдой Дутугар қатырыққа тақсан улыз бетерәннерін күтті көрісті. Урукөттер нұруты күтті үлелеуіт бетерәннер білген үлелі қамсы сыджар орта көліуіне жону күтті көрсін. Екітінші сүйтбекке сылғы ғытылықта солталақ тәрәннер тұлы жүлестілер. Ыңырылақ мұнық нұрот сайдарын тұғығыр бүтін олығынан абыт Максима Мосов атын сүйгер түмелге ұтылынна. Сүрін жүлігі күйі сәтті 15 сыла, автономия түріттәміте 100 сыла, Максима Мосов сүйіз сүрбе 5 өбілейдәк саға ғанна қатырық негелегі түріттәміте 100-15 сылығыр анан ұтылынна. Государственность традициятын республикаға, республика қаларын, тыл бапыруға, күштәқтік тұрарын, территория бапыруға күштәқтік тұрарын, национальный государственный статус бапыруға күштәқтік тұрарын, мөбеге промышленный тәлітелер бүдін күтті сығын республика көртіңір, олықтағын бапыруға күштәқтік ұтыдық тұрарын, де бапыруға тұлы көрсетелер бардылар, онында өлі қамыз қайттақ қайызқандан аттарылдан ұтылықтағын тұлы көрсетелер бардылар. Улус ытык бетерәннере олох жахтыгын бапуросларын билигиннерен санааларын этилерин тертилер. Народ кыттыгылак сүбе муньяга нехиленне олус наадылагынын агар. Дүкөл алтылар өттүлөрүттен нурокко чугаан бээдерин бааларын бияка бээдер үлөлөрүн капчаанер бийни эргак сетер боллактар же азынымны. Республика сайдетер туал эми эбиети экилерин бүтүн этилээк бүтүнүн ороон сургунан сургун оттон тылетин бээбит оттон билдире келибит. Ити барыты жон ханаата түмүлден үлөгө хамнаска туу атагастар туу ситихилер туусу билген терехеннен барыктактарын бардын билесите оролдуру уну бээрин санаалар эелерин ачуу. Максима Мосов нұротын тұғығыр үті өте тұғынан да кемнемет. Маны әтен тұран қатырық бетерәнірі нехиленияға құлып тұтудың тұру ұрыстылар. Юрген Романова, Евгений Намкаротов, Сақа телевидениеде, Намылуға. Нюрболуға промышленный улуғынан білдер. Промышленный сколықта ортақтан үгіз кейілелер. Бүкіндерге жарықта болу кенен нөңе нюрбата техникумға автослесер едетігер әбі үрек тәйін баратурар бұтуынан улыста ұстар білікпет білімнәбет материалығар. Бұл олынню игір нюрболуғығар алырыз кампанията үйе әм ұнаға үләғалығы жанына бордабыда. Манна 600 кейі документын тұттар бұдыттан 100 кейі харекомендация берілі біте 211 кейіні верақты әңгі ғытарға денен абыттыра. Бүкіндерге нюрбадаға жарықтақ болу кейіне 15 кейіні нюрбадаға техникумға ұлақан ұйықтақ масыналары ремен нюр автослесі редетігер хүйреттерін сағалата. Материаловедение, электротехника, техника безопасности. Он был специальный курс, который курс. Буанала биурахта хэнгэ верэнэ сылжар 15 кейттэн ағыға сунтару луғуттэн кэлбиттэр. Холохтоқ нэйленеттэн сэттэкэй бар. Холобыра рахмалгай нэйлегеттэн сылжар Степан Михайлов бусас болбут юхэму нағаларга конкурху ахан талыллан кирэн юэрэнэ кэлбит. Пармышлен наскорут хүлэлэбит опыттаға бит. Тамин нэттюэрю лэжнэ бутам алроса компания ао рэнгэ холобыра. Антануэра ямэн билеты хохтарга турбудам. Центр занятости. Он там верхний мунский дерхолов, махтега, галенер, дюкимин хомютер, и бьюр глянь, и кикини махает на тол дерхолов. Промышленный скулелир Багалахтар, бофтослесарь, детигер Юрина Сылжар, Гумбески, Нюрбатага, техникумна, теория, бир, Юрина Амбаран, практика, ларин, мирный гахтра. Кюнне Антонова, Геннадий Матвеев, Сахатель Виденита, Нюрба. Ымыйгар пенсияны әрде беректері ұлу көйі бұраңнегінан алдан Ленске, Мирне, Нерінгіри, онын Джокускай қораттарға бой 6-с ақсыз күндергер төліктері. Онтан атын әлінелі ақпуынларға олықтақ почталар үлелер режимдерінен беректері. Максим Кирович Мосабатнан Котугулу Ленге Федеральный университет студиона Николай Месников Казаньга Нұруттар кадрларынағы конференция көйлағынан аттынны.
Ытча-Тортутуга научная конференция был у нее стегулины тылынна. Физико-технический институт төрдүс курсуну студиона уотунан качылы ден кайсхага. Электроэнергетика уонна электроника үлетінен бастакы местені ғылары сетистем. Бастык проект малая гидроэлектростанция, сахахирей гидроэлектростанция. Икис проект дипломный проект именно хор дальневосточный гектар объектор балвар бэтты. Оно тыя хахайсын сайнырар каналар. Только хомею хайн тыя хахайсын сайнырарга, оно дальневосточный гектар участок тыры уотто, гасто, уда фактически сух. Инфраструктуру эджа сух. Олим уотто тардарга энергальба качынады, химбир автономный хор дизельный электро... дизель генератор химбят лахвары тиелдер. Анта мигина тох предлагается. Солнечная панель. Он на системе накопления энергии аккумуляторы и они стадры килдрихкаде. Россия Сахасеринтюля Худунюга Хотгулулинге Федеральный университет инженерный технический институт Дацена Георгий Родионовка Саханурудны Худунюга Юрдюка Атингерелинне. Кинеталана мощут бытынан биллер, искусство и гетгер тюрдентан такса сылулелир. Мастер Балтара тыгынчатан таксон хуктах, үксе селиму хуттан чучуллу утулелер. Ону тэнгэ кыгыл үрін көмістен, тимирттен мастан хуктардах. Мастерская кытта университет көлетін тэнгэ жүрелир. Устудионнары бары ектахынна тутуга ухуяр. Білігін Ардио Николаевич аны күйін ытылдықтах уху келін уокуру худуғынюктарын бұстап кәдгар білемненер. Онны пісналы бұстап күн ауырықтақтын. Я не знаю, что это за бремя. Он говорил, что это за бремя. Если это за бремя, то это за бремя. Он говорил, что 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 это за бремя. Он говорил, Беге бүгінгі соның мөтетендік республика өтсіндіңің беге кампаниот интернет сайтығыр ағын көрің естің әтенге болуң көрсе қадерім.